Спорт национальный көрүңнөрүн спартагиадада 4 жылга билдей турлар. Ан бастан спорт национальный көрүн күрөктөйтө капсайга уна атагон үтүгөр 1932 жылдагы бастыкы бүтүн сага серинан спартагиада программа тигер килбиде. Слово имеет Бахалай манчар бири игер бастакы спартакиада жукускай гыйдылыбыда. Манна 12 улустан 200 бен үскей кытынылбыда. 2 сонню менге хангала смаятыгар бесыйын бүтүйтө болбуда. Отчоларга 1969 сылаака 300 бен кейлях 16 хаванда кыттыбыд. Үхі сонюларга 1971 сылаака 10 ағыз хаманда 200 кейлях болбуд. Төрдү сонюлар эме жокускайга 1973 сыллака кыйдылыбыт. Манна 300 73 кихи кыттыбыт. Буканна 13 сылгадылы менген хаңаласка 2 сылбы сахан 5 сонюу ыйдылыбыт. Онус үбүлөйдяк манчар онюда географиятын уларытан бүлүү куратыгар болбут. Манна 300 кихи кыттынылбыт. Ага 18 сыллака 11 сонюлар аммага ыйдылыбыттар. Манна 509 кихи бары белейденмет. Тогу онуска горной бержегастайгар 913 сыллака хаңалас Покровскайгар 915 Нюрбага, салгы таатта луғгар ытылыбыт. 18 манчары нюлары 2-тыйынча 5 сыллаака, бағалай манчары 200 сыллаа хүбүлөйүн көрсө түрөбү дойдутугар мене хаңалас майытыгар болбут. Манна 500 кихи кыттыынылбыт. 16 сонюлар бүлүүгө болбуттура, онтон 19 манчары күрөктөйтө отуйун бастакы 400 күндөргөр 2-тыйынча 13 сыллаака чуропчу луғгар ыйдылыбыта. Манна каханда 13 туретигер белетенметех элбек спортсмен кыттыынылбыт. Спорт брагнигар 39 командаттан тыгынча агыз сүзкеге көн көрүспүт. 2013 жылдагы манчары бахалай атынан спартагиада булага чурапчулуктан өлөнү өрүхүңөрдөн бүлүү бөлөк улустарын тухайытынан айынан 10 эстафетада үйөһө билүү улугар берилибите. Үбүлөйдө 10 кайда үйөһө билүүгө тексибите. Бутуунан беги берибит бүгүнгү алжыда. Там барбиле бу курдук бу яхаблиге манчарон ютака келере олох мин саны хбар сохчу курдук эте бастан кыл гасык бихака историятин кэпсэр төхөл бак улус келен кыттыны бутай төхөл бак хи ябитай ваннан тохча теда там тох бастыгыттан экидынча хэттэллаака бахылын талламарама онна экидынча тохтан алан биле чурапчыгы болохтак манчары унис сылаака бүлүгор келен билибида чурапчыгы барара Онын беге заявка берипмит, онуна кесе көрүппүт. Гаман кластаан кытырыппыт, онун манчага жүрүпчүгө барбыта. Онтон эмир кесе битемит ол унесулакка элбек улус кыттыбыта дийне. Бастыгытын хаамы хүрүн топпут, удуралга ачыбыт горно улуга. Он мага хаалыстар баалдарыта, аммалар баалдарыта, намнар баалдарыта. Тогенен бара горнойгон ада дем болду. Горнойго турулабыт. Тояка чугас жетилер, онна тоок лонко ыгы болан туура инфраструктура бар жетилер. Бары бир тугуна мандыкча пахай жакайта дөчөт. Онтон удакмарай ким турун келди. Ким этай албияче министр. Колору мандык принципинен бара булана улустар бил хайдылары бар тахти булакатына мен үйүбүлүгө буларын үйүбүн деди. Сонтан чи кулостаан бол. То кулоста. Тайны, кичтен кулоста. Ойду кайкатан тур дуу тур дуу тай. Актылар, актыра 11 кулос бияга, 6 кулос горнага, 1 кулос мен хавас кол. Ону жерден жүрүп кетен кая. Антон Владимирович, сонтан бу бастан 13 келерегер билбилер бу күндүндөн бах объект тутуллах тахтин булан бытны ылылыгыда. Билигин интен бут бар билер күндө дөйдүрнен да үпкө хатчыга ыктары барынан хорага объекттер көттүлөрден аны кай кан төһөл баг объект тутуллары турары аны кандык тох өсөтө тутуллах таа калды. Булан бытны үлө барын яр. Мен биле да катчы күрүлүк таа жан ол лапа кычады. Фактически холору бу дивиден качытынан улус биле пикылы Бәрін дұғын күлді қашыттан. Тұзу бара тұра, барақтақ. Оны бейді тоқсы жеппет, оны тоқтары кімді өрген бәр. Тұрының бұла алығы. Тек көте алып тұту жән бұл ана тұқ. Спарза алып дүсіз әсті алып ұлықта ата жән, әті басығы да. Оған үшіл оған бұл ұлықта ол күтчен мәді көте әсті алып ұлды. Сынтыр спортивный жын ұрсы жын аттақ ұлықтан тұлықтады. Он түрбі қала алы, аныз кығылғы,
программа Оромут, Ипкачукурамут, Буйкул, Белемнанивец, Тухагира, Тухагура, Олимпиада тансагалан арас хабанах оньюлар итиллар сидерга Джон Серге бастатан туран саңа тутулары спортивный объекттері саңа сүйрәндері көтер. Эхекан Анманчары хүрбехес оньюта итиллар бөхөлегерін Кабайыр ұртытан аналы репортаж. Дерсилыгер без улахан туту стадион, эльбе функциала спортивный зал, ипподром, универсальная спортивная бласака, культура кина, балыга, вона, тарбаха, батамат, сол, из, усон, глута. Социальные объекты туту, юэхэблю лугар, этеринам болбатах, уле, кёстергер. Навакеттака, а не усинан, бустадион Танманчары, Хюрбес, Онюларин, Устинча, Тантакса, Кикора, Кихтанера, Он Серге, стадион Бирширину Ратиднан, Бугурту, Кулаханара, Сарайда, Булова. Един Серге, Республика Размун Таргарбар, Атин стадион Нартан, Сибир Атина, Кини, Онюка, Натуран Калбака, Кихтанера, Уледир Кихтанера. Бир сама бедон туту стадион кыхыннары улелехта диен целлах сорукта гардеттен проектанан оңолар. Күн бүгін каркаха туран футболны хонутын көннеру семен нәхін ытылдан аны истас тутула оңолара қалан турар. Проега кыра улартылақ болла. Туга манеха үддетілден олсу тугар ары кетіреті 5 метрі кетіт манеш болла. Спорт егетігер дертанарға топпар условия бирге бар товар болу. Итини Серге стадион аттыгар икке тастақ әлбе функциялақ, үз баскетболны басақы бир кеменен үлелер кықта спортивны залғы сүрін ойнылар ұтылықтыра. Олар хайын көттер бұманды футболны поле бар болуға. Онтон бұл кезін көттігер бұл стадион егер бүгіндік манеш, онна чапчығы дейтігіға, онна тақтауан ютуғар түгіріччі ұлыбы хайдақтың Онтан стадионтан қотын білу кытылыгар дереттелер, барағып атынан ұлсаны арас кверддер оны жүкізгай көрат жалтатын көгіл әйінден бір бөдөң болоса тұтылуға. Күн бүгін номну болоса тәлгәдін растан ұлса ота көйін ұғылан түміктенне. Улахан кен бұ ролик вайдар ұшқалақ, сынынар сердақ, жөй трибуналардақ, геологарысқа майкалардақ, тұқтала европейскай қалып кәпеттір. Үбілейді Аманчары оңнитугар аңарда спортивны әрек күрек болбаққа, үрі әкер аңардар конкурстары, кейіне, рок-фестиваллар, темир ұстар бұстапқаларын тәрияқтыры. Маннан аң үрі сүрдігер үз блоктан тұрар культура жетә, жәндейе. Мен уже бүтін аддекатын аддека уже ғыл, есі аддекатын үлінде жыл. Бұл сдача 1 июля. Культура кине греческий и стиле тутухан проектанна. Индигар колонналар и сөттігар файяға авалны түніктер. Тулатты серкілі сыны хинағы сала. Көрәчуға табағаста болынден үйеттен аргүй түхілі ағына оңырықтыра. Онны би ложа, кафе, үнкі салата кейбділер. У басы болуы екі дуға тажны. Из болуға чисті қасырны. Үйіз анна тажны. Уже тоқкені. Дыши дескі школа искусства. Бағлайманчары ата үйеха білі тұхайытығар кімніламыдың кәнне нәхіленіне тұта бір сомағы болын 4 сыл ұстата қаз неделақ сын субботын мүттерер. Улысалары асфаллахан бастығы түхім ағаты мүттеніне бұйыл салғы 14 мөлінің әғуле. Олықтануа. Беге ағыр бұтынан бір онча, алты онча ұлаққан тәрәхіннақ қамсағын тағысты. Біреме үген кәрбетінен бұ күн ұхаты даны қалдан сұлы дедағының бұ күвәрінің бұ кәлір су ұзыптың ұрыптан ғалын яқтыры.
Бүгінгі тупсаға көрімін ағымырыпға опсай 10 дені тас өттін анығы материалынан бүрген, аны 10-юға дері 16 дебіланғы әбі кепті. Әтінісерге 11 миллионға ұлысы оттырын тұрдылар, бүгінгі күн тұрғынан 2 ұлысы қалы. Құтай спортивный полышақыта келен, 2-та таңылдан, 2-та стадионтаға таңылдықта, ескібер, үлі қамнас баратура. Он бин хелиакетта искбирим, манна хирин вотун көрөндөр, манна олук биттен сагабасиян жоруксан туралдар. Үйөбүлөр өркөйүптөн жолургар хетте тынчаттан такса ылжыды күйдөлөр. Бу хигер спортсмендер, судьялар, культуралы хеттере тарыячылар кийектире. Бүгүндөргө спорт министерсетин тамыгар кең рылах муньяктерден ылжыттар төрсиддерин алыктарын бардылар. Им бар ыргатартын билетенетека холорите төрөшү бит бартеримондарда. Эти бартаус кололар вонна ого дейтін кағылыра. Дебекіне әртір оңғылдан, семейтілер оңғылдан, директорат бағырылдан тоқ үлі біріқтаға бігергенен. Өту үлі қамғыда баратор дейін тәқынады. Опсай әтті тәнче 213 кейімантан тәнче 700 спортсмен 216 судия онна орды бұтай культурны тәрәң күттілі ақтыра бошықта ғылдыттар. Кәлбіт күттілі ақтырынам үйәхә білі үйәдіге кәнтік нәлектерінден тарғатан хүлбәбес әбекі төрехтірі. Спортсменнер күн нәға ғылдыттыра тәнче күмі ақ сол күбайынан бұлынна. Атыттар ағыс мәғаққа ағықтыра. Билден Тұрарханды бағырар Улахан спортивный тәрәхін зірелішіне арылыта суақ аспат. Бұды сіріге культура айыр идәлі ақтыра ұратан орарға жылғалар. Барыта 2-тенче 500 кей күттіңі ұлықта. Әр кейімандық бұл ұлықтақ ден көрдерір күрдік ден тұбылайын жабыт. Оның бұл оңыларға арылытығыр әлбәк ұлығы. Әркі оруылын арияр сұғылақ церемонияға тұғынақ мұзға дұғы олы. Тұғы сұғысеттің барытын чолбан рок бөлік үйлән сағылан тәрияқта. Күн бүгін тұрғыр ашы режиссер күтті көрсен маңнайғы олып ұрылымна. Барты мұзға болар. Жағын оның сұразы кәсен бар бап. Кәте әрі оның күстуелі. Тұғағалаты бұд главны. Чақшыта мұз қамсаата, манчары оңғыта ағылыра бары соғы үс ұйқалла. Қаз бидді күрі қамыта бейі канал бұтының күннеті сұрдатылы тұруға. Оның республика бары нәхіленеті қоттыру қомойытын күйі өрігойын. Үбілейді оңғы арас тәрәңдерін барытын көрір кеқтіне. Алексей Семенов, Алексей Старыстын, Александр Адамов, Герасим Комсаров, Владимир Таюрскай, Сақасера, Күнтен-күн.